Udah rapi, tinggal besok ditempatin sama yang berkuasa, pengantin. Mau jajalin dulu ah. Aduh, nggak boleh orang senang. Oh, oke. Jajalin ah bangku pengantin. Enak juga. Tapi sendiri, yang gak enak lagi mah ada temennya di sini. Sendiri. Bangku pengantin. Ya. Tiduran aja begini di bangku pengantin enak. Sampai lagi di ranjang pengantin. Lagi ada hujan. Malam ini malam Senin, besok malam Selasa. Malam ini jadi pengantin, besok malam baru terasa. Ye. Oh, ayo siapa yang mau ngintip? Udah kagak di zaman pagar. Nyawinnya lagi, nyawin, awin lagi. Nyawinin lagi, nyawinin lagi. Dah, besok nyari lagi.